Evet. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün benim oğlumun kuru öksürüğü var. 2 gündür, 3 gündür kuru öksürüğü varmış. Ben de yoğundum bu aralar. Bakamamıştım. Şimdi oğlumuzu hem yağda yapıyoruz. Bir yağ karışımı yaptım ben. Bunu ben videonun altına belirtirim yazı olarak. Bu karışımı görüyorsunuzdur muhakkak. Küçük bir 3 tane yağ karışımı var bunun içinde. Şimdi kuru öksürüğü var. Ayağının altında burada şu şekilde hem oğlumuzun hem de şeyimizin ayağının altında küçük bir masaj. Şu baş parmağımızı uyaracağız. Kuru öksürüğünden dolayı. Şuralar. Çocuklar biraz bu ayak altından uğraştığın zaman yapıyor. Gıdıklanıyorlar, rahatsız oluyorlar ama tabi dinleyerek, anlatarak masaj yapmamız lazım. Her iki ayağı da uygulamak lazım. Yatmadan muhakkak yapın. Bunu masajı yaptıktan sonra refleksolojiyi çoraplarını giydirin. Yıkamadan çoraplarını giydirin. Yatsın. 2 gün bunu yapın. 2 gün sonra o kuru öksürüğü gider. Geçmeyen kuru öksürükler içindir arkadaşlar, haberiniz olsun. Bir de buralara, şu aralarda bir yer vardır. Görüyorsunuz. Buralara tek tek, bir de baş parmağının üst tarafı. Bu kadar. Sağlı solumunu yapıyorsunuz. Sonra bitiyor. Görüşürüz.